Lɛr ɛmɛ wëë kä naath diaal tin te rɛy wec kä South Sudan. Ɛ lɛr mi ca gɔ̱r kä Biakel Media. Lɛr mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ jɛn go̱o̱rä mɔ dee jɛ lɛ nyuak kɛ yɛ kɛɛl kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn lɛr ɛmɛ, lɛr ɛ ca lat ɛ gua̱a̱th ɛmɛ, Biakel Media ci kɛn ɛ lat ɛnɛ. Ci kɛn lar kɛ cäŋ kä 4 kä pay ɛn ŋuandiɛn, ruɔ̱n 2023. Tëëkɛ mi ca lat kiɛ mi ca la̱th lät mi dee guɔ̱ɔ̱r. Bɛ cu kuɛn kä warɛgak ca gɔ̱r. Nɛmɛ ɛ lɛr mi gɔaa kä nɛy diaal tin go̱r kɛ thok naath, ca duel gɔ̱rkä kɛ thok naath lɛp kä thɔŋ piny. Thɔŋ piny rɛy wec kä Juba. Jɛn bia ŋa̱c ɔ. Gua̱a̱thdɛ rɛy duël Kuɔth Presbyteria. Ca lar mi kam car piny kɛnɛ duël Kuɔth in cɔali Winner Chapel. Kɛ car in jiɛn dhɔr ciɛ ŋa̱c ji̱ America kiɛ America residents. A wä kä muktab kua̱r Turkey kiɛ Turkey Embassy, mɛn ti Turkey Embassy tëë thi̱n. Kä kɛn ca̱ŋ duël gɔ̱rä Catholic in di̱i̱t, jɛn gua̱a̱th ɛ tëë thi̱n. Ɛn cäŋ ɛ ba lat ɛmɔ tuɔɔk ɛ jɛ, ɛ cäŋ kä 5 kä pay ŋuan kiɛ kä guak, ruɔ̱n 2023. Mi nyuɔ̱th ni ɣöö dee ra walɛ mi kua warɛgak kualɛ kuɛn kɛ jɛ. Ca lar ɣöö ba tuɔɔk kɛ thaak 3 kɛ run 3, 3 mi luni ɣöö kɛ cäŋ dɛr kiɛ kɛ thiaŋ. Ca lar bä kɛ thiaŋ ni ciaŋ kɛ jiɛc lat, wäni kä cäŋ kä 5 ba lɛtdɛ. Ɛn tukdɛ ɛn duël gɔ̱r kä nɔmɔ, ba ciö nath gɔ̱r kä tuɔk ɛ gɔ̱a̱r kɛ jɛ, kɛ jɛn cäŋ ɛn walɛ, ala cäŋ kä 5 kä pay ŋuan, ruɔ̱n 2023. Mi ti kɛ thiec, ca lat ɔ li̱ŋnikiɛn ka thi̱n kiɛ telephonenikiɛn tin bakä jɛ kɛ jɛ, kɛnɛ tin kɔn ti ŋi̱eec kɛ na. Kuɛn ɛ nhiam ɛ matkɛ kɛ 2 11 4 78 37 85. Jɛn kuɛn ɛ nhiam. Kuɛn ɛ rɛwdɛ ɛ matkɛ kɛ 2 kɛ 11 kɛ 9 63 83 53. Bia kä cu yɔt kä mi ji̱ ram go̱o̱rä dee thok Nuääri, dee jɛ go̱r ɛn ɣöö bi wä kä class kä ba ji̱ ŋi̱eec kɛ thok naath. Kä mi ji̱ ram go̱o̱rä ɣöö bä bi rɔɔdu a rɛy bi bä kɛ ruaacni kä online kiɛ kä internet, kä YouTube, amäni Facebook, bi jɛ cua gɔ̱r i̱ bä ɛn ɣöö thok naath kiɛ learning Nuer language, bi video ni tin ca rialikä bä kɛ kui̱ thok naath bikɛ cua ji̱ki, kä bia wi̱i̱ kä class, kɛ ɣöö class jɛn gua̱a̱th danɛ bi ruaacni ti gɔwni kɛn ɛlɔ̱ŋ bikɛ wi̱i̱ a ji̱ki thi̱n. Kɛ ɣöö bia thieci, bi ŋi̱i̱c jɛ thieci kiɛ ti ci ru ɛ guic yɛn wäŋkun. Bi cu thɛr riɛk kä ɣöö bi thok Nuääri bi jɛ ŋa̱c, go̱rɛ ji̱n bi lɛɛrɛ ci benɛ kiɛ mi ca latdɛ, bi la̱th lät kä ɣöö bi thok naath bi ŋa̱c, bi kuɛn Baibol bi ŋa̱c, kä bi ruaacni tin kɔn ti nööŋ kɛ thok naath bikɛ cua kuɛni ɛ lɔr. Go̱rɛ ji̱n mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, bi subscribe, kiɛ bi mɛn dɛɛr dan bi tuany, kä ɣöö bi thok Nuääri kiɛ ruany ti nööŋ kɛ thok naath, kɛ thok nɛɛni ti naath bikɛ cua liŋi. Ɛn nɛmɛ ɛ channel mi lat kɛ lɛɛri thi̱n, kä ŋi̱eec kɛ naath thi̱n kɛ thok naath, bi cu go̱r ɣöö bi jaa go̱r ni ciaŋ Nuer Online TV. Kɛ ɣöö bi ruany diaal rɛy wec ni Nuääri diaal a wä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dɔ̱diɛn bi ruanynikiɛn bikɛ cua ji̱ki thi̱n a gɔaa. Ɛn mi tuɔɔk pay tuɔɔk kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ bi jaa ji̱ki thi̱n, bi go̱r ji̱n bi ruanydi ti bikɛ nyuak ni kɔ̱kiɛn, kiɛ ji̱n bä bi comment kiɛ bi gɔ̱a̱r mi tëëkɛ ca̱r mi go̱r i̱ deri thop bä piny gua̱a̱th ɛmɛ kä video kiɛ kä thur nɛmɛ. Gɔaa ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cia ruac mi cia ji̱ liŋ, bia tekɛ mal, bia tekɛ mal, gɔaa ni mal inɔnɔ. Bye bye.